Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Иаарласны шьаҭанкылааит ашьақәыргылара ашьҭахь ашәқәа аанартуеит Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хада. Иаатит Аҟәа араион иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа рыбжьара аҩразы аицлабра. Аспорт фестиваль 24-тәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Амза 22 инаркны 28-нӡа афырхацәа рфотосахьақәа рыдыркылоит есҽны ԥсшьарада Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. 32 шықәса раԥхьа абри амш азы Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ишырҿыц ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы. Сентиабр мза 23, 1993 шықәса рзы мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа рнапахьы иааргеит 16-тәи абжьаратә школи апартиа Аҟәатәи араионтә комитети рхыбрақәа. Иара убасгьы аҩбатәи аполиклиникеи акондитертә фабрикеи, агазтә аппаратурақәа рнаплаки Аҟәатәи аимадара астанциеи. Анаҩс аԥсуа еибашьцәа рҽагәылархалеит Аҟәа Жәытәҳабла. Иҭадырцәит азеиԥш нхарҭа, уи аҽны ахы иақәиҭтәын Аҟәатәи ашьха. Мрагыларахьтәи афронт аҟны 6000-ҩык рҿынӡа иҟаз Қырҭтәыла архәҭақәа аихакәылӡтәы техникеи абзарбзанқәеи рыманы рҽазыршәеит Очамчыра аганахьала Аҟәаҟа адәықәлара. Дара ирҿагылеит аԥсуаа. Аибашьра ӷәӷәа цон Тамшь, Аныуархәы, Кындыӷ, аха ақырҭқәа ирылымшеит аԥсуаа мрагыларахьтәи афронт аҟны рхырӷәӷәарҭақәа ргара. Урҭ рыхьчон Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Амагистралтә ӡымҩангага ахьыԥхасҭахаз иахҟьаны Гал араион аҿы аҭагылазаашьа ҷыда рылаҳәоуп. Ақалақь ӡыда иаанхеит. Аамҭала ҩ-школки хәыҷ-баҳчаки адыркит. Ауааԥсыра ӡыршәла реиқәыршәаразы машьынала ирызнаргоит. Абри атәы аанацҳауеит Гал Медиа. Аԥсны аԥыза-министри Псковтәи аобласт агубернатори русутә еилатәара авидеоконференциа еимадарала имҩаԥысит. Владимир Делбеи Михаил Ведерникови ирылацәажәеит Аԥсны аиҳабыреи Псковтәи аобласт аиҳабыреи ахәҳахәҭра, аекономикатәи, анаукатехникатәи, асоциал-культуреи рхырхарҭала аусеицуразы аиқәшаҳаҭра апроект. Иара убасгьы иазааҭгылеит ҩышықәса ирылагӡаны уи аларҵәара азҵаара. Владимир Делба Михаил Ведерников иҭабуп ҳәа иеиҳәеит русеицуразы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хадара зиҭоз аделегациа алахәын Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарра 35 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә уснагӡатәқәа, иара убас актәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ирыбжьарҵеит ахәҳахәҭратә еиқәшаҳаҭра. Уи абжьаҟазацәа рыда аекономикатә ус амҩаԥгара алнаршоит. Абри атәы иҳәеит Спутник иеиҭаз аинтервиу аҟны Аԥсны аекономика министр Ҭемраз Амқәаб. Уи иажәақәа рыла, аус шәҟәы хықәкы хадас иамоуп аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ахәаахәҭра, иара убас Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи иҭрыжьуа аалыҵқәа ҳазалхрада алагалареи аҭиреи. Абылра ашьҭахь Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хада аартхоит жьҭаарамза 1 азы. Аремонт усурақәа хыркәшоуп уажәы, азалқәа асасцәа рҭааразы реиқәыршәара иаҿуп. Мышқәак рыла ҩаԥхьа Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хада аҭааҩцәа рзы ашәқәа аанартуеит. Иахьазы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Шьҭарнахыс ари ахыбра жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоит. Еиқәырхоуп ажәытә елементқәагьы. Ари ахҭыс аҟазара абзиабаҩцәа зегьы ҩышықәса иназынаԥшуа иазыԥшын. Имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны ауадақәа зегьы ҳаамҭазтәи атехникатә стандартқәа рыла еиқәыршәоуп. Аҳауа ахылаԥшра амоуп, арлашареи ашәарҭадареи еиқәҵаракуп. Рхыԥхьаӡара еиҳахеит ацәыргақәҵатә залқәа, уаанӡа актәи аихагыла мацараҿ иҟазҭгьы, уажәы аҩбатәи аихагылаҿгьы еиҿкаауп, иҟоуп аҵәахырҭақәа ҩба. Араҟа иҟоуп аклимат аконтроль, араҟа иҟоуп абылра аконтроль, ашәарҭадара аконтроль. Иара убас 30 инареиҳаны акамерқәа араҟа, ари акультуратә баҟоуп, ижәдыруеит, архитектуратә баҟоуп, афасад инаркны, иара аҩнуҵҟа, нас аҵәахырҭақәа зегьы рҿы, убри зегьы хаҭала апункт ҟаҵоуп, ашәарҭадара, нас иахылаԥшу ауаҩы дадԥхьалоуп. Уаанӡа азалқәа зегьы еилаҵаны 400 ԥшьыркца метр иҟазҭгьы, уажәы иҟоуп 600. Уи иалнаршоит зымҽхак ҭбаау, зыҩаӡара ҳараку ацәыргақәҵақәа зныкала еихшаны рымҩаԥгара. Залк аҿы цәыргақәҵак, ара даҽакы имҩаԥугар ҟалоит. Нас ишыжәбо еиԥш, абри аҭӡамц аҿы иҟалоит апроектор, уажәы ҽнак-ҩымш иааргоит, нас аскамқәа, ари ацәыргақәҵа ахьынӡацо алекциақәа мҩаԥугар ҟалоит, мамзар хазы илекторины иҟауҵар ҟалоит. Аргылара ахьынӡамҩаԥысуаз, ҳара ҳгәы иҭаҳкит абас еиԥш азнеишьа, атрансформер ҟазшьа змоу, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа араҟа рымҩаԥгара алшарц, иаҳҳәап, абжьы, адинамикоума, апроектороума, амузыка, ахархәара аиузар, убригьы азгәаҳҭеит. Архитектуратә баҟа абылраан ҳкультура харҭәаашьа змам ацәыӡ ду аиуит. Амилаҭтә сахьаҭыхымҭатә галереиа амца иалаблит. Сааҭқәак ирылагӡаны иқәӡааит шықәсы рацәала асахьаҭыхыҩцәа идырҿиоз русумҭақәа. Азныказы уи аиҭашьақәыргыларазы аремонттә усурақәа рымҩаԥгаразы иааз аргылаҩцәа иазгәарҭеит, иҟалап аиқәырхара залмыршахаргьы ҳәа. Аекспертиза анымҩаԥырга, аусмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥган. Иаҳҳәап, афасад ада егьи зегьы даара ахыгәгәа аиуит. Убри аҟнытә абри ижәбо аҭӡамцқәа, ажәытә ҭӡамцқәа зегьы еиқәдырхеит. Аха, иаҳҳәап, абри адашьма, ари ҿыцуп, бетонла иҟаҵоуп. Егьи аганахьала иҿыцны идыргылеит аихагылақәа хԥа. Убри аҟнытә иаҳҳәар ҟалоит, ажәытә елементқәа зегьы еиқәырхоуп. Нас шәахьыныҩнашыло ижәбоит, иара аперилагьы еиқәырхоуп. Нас ашә, ари ацәыргақәҵатә зал ашә убри аҟара иасимволуп, ҳара ҳлоготип аҿгьы иарбоуп убри. Уажәы ҿыц ареставрациа зуны иҟарҵеит, ажәытә елементқәа абри абаҟа иадҳәалоу зегьы. Уажә ҽнак-ҩымш ижәбоит ара алашара, афонар иаҵәақәа еснагь араҟа ихшьын, уигьы абри дыргак иаҩызоуп абри ҳара ҳаихагылазы, убырҭгьы убыржәы иҟарҵоит. Арҭ амшқәа рзы еилашуеит ҩ-цәыргақәҵак реиҿкааразы аусурақәагьы. Аладатәи ажәҩан аҵаҟа еиднакылоит Урыстәылатәи афедералтә музеиқәа рҟынтәи еизгоу аусумҭақәа, аҩбатәи аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Зныкала ацәыргақәҵа абара рылшоит 15-ҩык иреиҳамкәа аҭааҩцәа. Ари сгәы иаанагоит, акультуратә ԥсҭазаарадагьы, ауаажәларратә ԥсҭазаара ҳара ҳҳәынҭқарразы даара акрызҵазкуа хҭысуп, избанзар ҳара ҳҭоурых аҿы, ҳҟазара аҭоурых аҿы иҟаӡамызт убас еиԥш ахҭыс, Урыстәыла иреиӷьу амузеиқәа, иаҳҳәап, Бахрушин имузеи, Третиаковтә галереиа, иара убас егьырҭ афедералтә статус змоу амузеиқәа рыҟнытә абраҟа иааны аусумҭақәа дҳарбарц еиԥш. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Урыстәылатәи ҳколлегацәа абри ацхыраара, абри аидеиа, абри аиқәыршәараҿ иахьҳацхрааз. Уаныҩнало азал узымдырыргьы ҟалоит, убри аҟара, иаҳҳәап, авитражқәа адыркит, уи хазы аҭӡы адыргылеит, уаҟа иҟалоит, ахшьырҭақәа, аусумҭақәа ӡыргахоит. Аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, убри инақәыршәаны 15 инареиҳаны зныкала иаҭаар ауӡом. Избанзар, ари 19 шықәса анҵәамҭаз ирыҩыз аусумҭақәа 30. Аҩ-цәыргақәҵакгьы аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит шьҭа ара 1 инаркны аԥҵара 23-нӡа. Аԥсны ацәыргақәҵатә зал аҿы аусурақәа зегьы мҩаԥган Урыстәыла ахарџьала. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳабла ҿыц иаарласны уаҩы изымдыруа иҟалоит, уахи-ҽни аусурақәа цоит аҳабла агәаны. Ҿыцны еиҿкаахоит аԥсшьарҭатә парк. Аусурақәа ирылагахьан аԥхынразы. Акатран инаркны атәарҭақәа рҟынӡа шьаҭанкыла иқәган зегьы. Афымца мҩангагатә цәаҳәақәеи аӡы мҩангагақәеи мҩанаргахьеит. Иазгәаҭоуп ахәыҷқәа рыхәмарырҭақәа хԥа реиҿкаара. Апарк ахахьы аӡыршә еиҿкаахоит, атәарҭақәа еиуеиԥшым аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа иҟалоит. Ҿыц аҵиаахкқәа еиҭаҳахоит. Ԥхынҷкәынмза 1 азы аԥсшьарҭатә парк ахыркәшара азгәаҭоуп. Апроект аиҿкаара алыршахеит Алада Новгороди Аҟәеи ирыбжьоу аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны. На данный момент сейчас уложено у нас твёрдых покрытий в районе, ну, 70%, вот, от общего объёма. Также у нас 80% выполнена прокладка электрических кабелей под новое освещение. Также ведём работы по спилу деревьев, сейчас уже кронации деревьев, и наводим, в общем, красивый вид, наводим чистоту в сквере. Вот, также у нас идут работы по монтажу фонтана. Уже покрытие фонтана готово, готов хозблок для оборудования фонтана. Остаются финишные работы по системе, по монтажу системы фонтана самого. Иҭабуп идуӡӡан сҳәар сҭахуп Аԥсны Ахада, иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп иахьа амер Агрба Тимур Михал-иԥа, иахьа абра иааны аҳабла ҿыц аан Нижний Новгородтәи иааганы ҳаишьцәа, ҳҩызцәа абарҭ иахьа ҳпарк аҳабла ҿыц аан иҟазҵоит, даараӡа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп. Ибзиахоит, иманшәалахоит, ҳахьтәоу, ҳахьгылоу, ҳахьныҟәо, зегь рыла ҳдырыԥшӡеит, зегь рыла ҳдырманшәалеит, иахьа ҳпарк иаҿуп, даара уаҩы имбац апарк аҳабла ҿыц аан, аҳабла ҿыц мацара акәым, Аҟәа иахьынӡаҳдыруа ари аҩыза апарк џьаргьы ыҟаӡам. Ари мацара акәӡам иахьа иҟарҵарц ирҭаху, ҳаԥхьаҟагьы ус дуқәа шьҭоуп, ибзиахоит, иманшәалахоит, зегь рыла ҳажәлар ирыхәоуп иҟарҵо. Иаатит Аҟәа араион иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа рыбжьара аҩразы аицлабра. Аспорт фестиваль 24-тәи мҩаԥыргоижьҭеи уажәшьҭа итрадициахаз ашколқәа иаҵанакуа раԥхьатәи аицлабра иахьӡуп «Мшыбзиа, ашкол». 50 шықәса инарзынаԥшуа иахыҵуеит ари аицлабра, иара ашкол аҵара шықәса анхацдырклак аԥхьатәи амза иақәшәоит, сынтәа иалахәын 15 школ рҟынтәи аҵаҩцәа. Первый этап. Вы будете передавать эстафетные палочки друг другу. Понятно? Главное не потерять палочку и принести на финиш первыми. Та команда, которая первыми закончит эстафету, будет награждена кубками, медалями и грамотами. Иааидкылан ашкол хәыҷқәа 200-ҩык инарзынаԥшуа иалахәын, агәыԥқәа 15 џьара еихшан, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аицлабраҿ рхы аадырԥшуан. Есышықәса уажәы ааны, есқьынгьы имҩаԥаҳгоит ашкол хәыҷқәа рыбжьара абас еиԥш иҟоу аестафета. Ари гәаҳәарыла ирыдыркылоит ахәыҷқәа, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп, ныҳәак еиԥш абас имҩаԥаҳгоит. Ара иалахәуп ашколқәа зегьы. Ари даараӡа аинтерес зҵоуп, ари раԥхьатәи ҳшаҿа, абаҩрҵәыра аганахьала имҩаԥаҳго аицлабратә хәмарроуп. Иахьа зхы алазырхәыз ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, раԥхьаҟа еиҭа еиуеиԥшым аицлабратә хәмаррақәа рзыԥшуп, ақәҿиарақәа рыманы, агәабзиара рыманы, зегь рыла аманшәалара Анцәа ириҭааит. Агәыԥқәа досу рҭыԥқәа аанкылан игылон, аԥхьа актәи акласс ихацдыркуан аицлабра, ԥшь-гәыԥк ирыбжьан 80 метра, анаҩстәиқәа зегьы 100 метрак. Третья первая. Третья первая идёт. Вторая десятка идёт. Диана! Это третья. Третья первая. Вторая десятка. О, четвёрка это, четвёрка. Десятка третья. Вот это какая? Аицлабраҟны актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз ашколқәа арбанқәоу ҳәан, ашкол хәыҷқәа алхны иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа, аспорт абзиабара шхымԥадатәиу, уи аус ишацҵалатәу азеиӷьашьарақәа рҟны ирзеиҭаҳәан. Третье место заняла команда школы номер 5. Команда, выйти на награждение. Второе место заняла команда школы номер 4. Поздравляем! Выходите сюда. И первое место заняла команда школы номер 3. Выходим. Вот сюда становитесь. Становитесь все. Лицом сюда, лицом повернитесь. Стоим, стоим. Давайте. Давно третья школа не выигрывала эту эстафету. Капитан, на награждение. Давай, Булдакова, звезда наша. Так, грамоты подпишут. Ученица третьей школы, городской третьей школы имени Юрия Николаевича Воронова, 11-й класс. У нас наши учителя самые лучшие. И наши уроки физкультуры проходят отлично, очень весело. Взаимоотношения между учителями и учениками самое лучшее. Да, мы готовились, все постарались очень хорошо. Наши первоклашки тоже постарались. Благодаря им мы заняли первое место. Мы рады, мы очень рады, мы безумно рады нашей победе. И каждый постарался в этой своё место занять. Аспорт аԥсҭазаараҟны ҭыԥ ҷыда ааннакылоит, хаҭала изызҳауа абиԥарам, ахашьахала, агәабзиарала иӷәӷәан рааӡараҟны. Ҳаԥхьаҟа арҭ аспорт хырхарҭақәа еиҳагь рымҽхак дырҭбаалоит. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 20 рзы иауз ақәаршҩы Очамчыра араион ақыҭақәа Ҭоумышьи Кындыӷи, Маздо ацҳа, Мықәи Кәтоли ацҳа хәыҷқәа аӡы иагеит. Аҭареи Ҷлоуи рымҩақәа аԥхасҭа роуит. Аҭагылазаашьа арҽеиразы аусурақәа цоит. Цәыббра 20 иааз ақәаршҩы иахҟьаны аӡқәа рацәаны ихыҵит, аха рацәаны иҳауеит Очамчыра араион ақыҭақәа жәпакы апроблема ҳазнауеит. Иахьа абра ҳауп Ҭоумышь ақыҭа, сышьҭахь ижәбарҭоуп, ацҳа агеит Ҭоумышь, Кындыӷ, Маздо амҩаҿы. Убри аамышьҭахь Мықә ацҳа хәыҷқәа агеит, Кәтол, ҩ-ҳаблак аҿы амҩақәа ахьагаз ауп, ацҳа хәыҷқәа ахьагаз ауп. Ирацәаны аԥхасҭа ҳауеит Очамчыра араион. Ҳара ҳамчқәа рыла иҳалшола иахьа аусурақәа амҩаԥгара ҳаҿуп. Мықә атәы уҳәозар, ацҳа хәыҷы амҩа ҟаҳҵахьеит, амашьынақәа ныҟәартә аҩыза аҭагылазаашьоуп. Уажәы аусурақәа мҩаԥаҳгоит Кәтол ақыҭан ҩ-ҳаблак аҿы Маздо ацҳақәа иахьагаз, амҩақәа ахьаӡәӡәаз аусурақәа ҳаҿуп. Убри аамышьҭахь аха рацәаны иҳауеит Аҭара ақыҭан, амҩақәа аӡәӡәеит, абра ҳшалгаратә усқәа аамышьҭахь Аҭара ҳаиасыроуп. Ҷлоу ақыҭа атәы уҳәозар, Баграт Шьынқәба иахьынеиуа амузеи амҩа, абри аҵыхәтәантәи амшқәа иааз, цәыббра 8, 9 усҟангьы аԥхасҭа ҳауеит, иҵегьы аҵыхәтәантәи ақәаршҩы иаҳауз уагьы аԥхасҭа ауеит. Ԥыҭрак аамышьҭахь ҳа ҳусуҩцәа неины иахәаԥшуеит. Ҳара ҳамчқәа иҳалшала аусурақәа амҩаԥгара ҳаҿуп, иахьҳалымшо аҳәынҭқарра республикантә ацхыраара ҳазоужьхоит. Аиааира иахьыԥшымреи 32 шықәса рхыҵра аҳаҭыр азы еиҿкаахо аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ируакуп есышықәса имҩаԥысуа акциа «Аԥсра зқәым архәҭа». Акциа зықьҩыла иҭахаз ҳаибашьцәа ргәаларшәара иазкуп. Уи еиҿнакаауеит Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи. Акциа амҩаԥгара иалахәуп ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, аибашьра аветеранцәа, ауацәа, аҭынхацәа. Амза 22 инаркны 28-нӡа афырхацәа рфотосахьақәа рыдыркылоит есыҽны ԥсшьарада. Аҭел шәасырц шәылшоит абри аномер ала: 992 66 32. Аҳәара ҟасҵар сҭахуп, иҭахаз аибашьцәа рҭахцәа, рҭаацәа, рыхшара, рмоҭацәа иркырц рҭахыз рҭынхацәа рсахьақәа иааирц ҳрыҳәоит абри ҳара ҳмузеи ашҟа. Иахьа инаркны амза 28 рҟынӡа ҳара ҳазыхиоуп рҭынхацәа рфотосахьақәа рнапаҿы дыркра. Уи нахыс нас даҽакала иҟалоит, уи арҭ афотоқәа иаанхаз зегьы аҵаҩцәеи астудентцәеи рнапахьы идҳаркуеит. Инарҭбааны иҟаларц азыҳәан алахәра зҭаху ҳарзыԥшуп. Иара акциа ахаҭа аизара ҳалагоит асааҭ 10 рзы ахақәиҭра ашҭа аҿы. Уи, нас, иара акциа аныҟәараҿы исҳәарц сҭахуп, иахьалагогьы иахьынҵәогьы ахақәиҭра ашҭа, аидгылара, аулица ҳҭаланы, араҟа ҳара ҳарԥынцәа анышә иахьамадоу апарк аҟны ҳааиуеит, нас Лакоба амҩаду ҳаныланы, Леон иулица, Гәлиа, иара убас ҳхынҳәуеит ахақәиҭра ашҭахь. Ари акраҵанакуеит акциа ҳара ҳзын, ари гәалашәароуп, ҳаԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз ргәалашәара бзанҵык имырӡакәа аныҟәгара азгәаҳҭарц ауп ари змҩаԥаҳго. Шәхы алашәырхәырц ҳшәыҳәоит изҭаху зегьы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. 3 шацәыббрамза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 17, ҽынла 22-27 градус ишоуроуп, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.